Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi kids, welcome back in English Lesson with me, Miss B. Selamat datang kembali di pembelajaran Bahasa Inggris bersama aku, Miss B. So, today we are going to learn about animals around us. Hari ini kita mau belajar binatang-binatang atau hewan-hewan yang ada di sekitar kita nih. Nah, hewan-hewan yang ada di sekitar kita Miss bagi ke dalam 3 kategori ya. Ada farm animals, hewan peternakan, pets, hewan peliharaan, dan yang ketiga wild animals, hewan liar atau yang biasa kita temui di kebun binatang, at the zoo ya. So, what are they? Ada apa aja ya? Yuk kita simak video penjelasan berikutnya. Oke kids, this is our learning materials. Jadi ini dia materi belajar kita hari ini ya. Nah, nanti Miss akan menyebutkan namanya dengan cara mengeja huruf-hurufnya terlebih dahulu. Lalu kita sebutkan bahasa Inggrisnya dan menyebutkan bahasa Indonesianya. Masing-masing kategori Miss berikan 5 contoh hewannya ya. Oke, yuk kita mulai dari farm animals terlebih dahulu. Oke, are you ready? Sudah siap ya? Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Number 1, for farm animals, hewan peternakan. C-O-W, cow, sapi. Number 2, G-O-A-T, goat, kambing. Number 3, H-O-R-S-E, horse, kuda. Number 4, D-U-C-K, duck, bebek. Number 5, nomor 5 ini ada 2 hewan ya, hen sama rooster. H-E-N, hen, ayam betina. R-O-O-S-T-E-R, rooster, ayam jantan. Jadi hen sama rooster artinya ayam betina dan ayam jantan. So that are ya, they are farm animals. Mereka adalah contoh dari hewan peternakan. Next, kita pindah ke pets, hewan peliharaan ya. Are you ready? Insyaallah. Let's go. Number 1, C-A-T, cat, kucing. Number 2, D-O-G, dog, anjing. Number 3, P-A-R-R-O-T, parrot, burung kakak tua. Number 4, G-O-L-D-F-I-S-H, goldfish, ikan mas koki. Number 5, T-U-R-T-L-E, turtle, kura-kura. Nah, ini dia hewan peliharaan. Oh iya, kenapa nomor 3? Di sini Miss berikan parrot, bukan burung saja yang secara umum universal, karena supaya kalian lebih mengenal jenis burung ya. Lalu untuk yang nomor 4 juga sama. Ini Miss pakainya goldfish, bukan fish saja, karena supaya kalian tahu ikan mas koki ini yang lebih sering dipakai untuk sebagai hewan peliharaan ya. Oke, next let's move to wild animals, hewan liar. Hewan liar ini biasanya kita lihat di kebun binatang ya nak ya. Number 1, E-L-E-P-H-A-N-T, elephant, gajah. Number 2, M-O-N-K-E-Y, monkey, monyet. Number 3,
G-I-R. Number 3, G-I-R-A-F-F-E, giraffe, jerapah. Number 4, L-I-O-N, lion, singa. Number 5, Z-E-B-R-A, zebra, zebra. Nah, itu dia tadi macam-macam wild animals, hewan liar yang ada di kebun binatang. Nah, anak-anak, itu dia tadi materi kita hari ini ya, animals around us. Binatang atau hewan-hewan yang ada di sekitar kita. Kita sudah mempelajarinya berdasarkan 3 kategori. Hewan peternakan, hewan peliharaan, dan hewan liar atau yang ada di kebun binatang. Nah, untuk burung ya, tadi kan Miss mencontohkannya parrot. Nah, kalau secara umumnya kalian bisa mengenal burung itu dengan sebutan bird. B-I-R-D. Huruf B, huruf I, huruf R, dan huruf D. Atau yang goldfish itu kan jenis tertentu ya, jenis ikan mas koki. Nah, secara umumnya ikan itu fish. F I S H ya, jadi huruf F, I, S sama H. Nah, yang tadi Miss contohkan itu lebih spesifik lagi hewan peliharaannya ini ya. Jadi hewan peliharaannya yang Miss contohkan tadi untuk burung Miss mencontohkan burung kakak tua, dan untuk ikan Miss mencontohkan ikan mas koki. Begitu ya nak ya. Untuk tugas hari ini silakan kalian sebutkan 5 hewan yang ada di sekitar kalian menggunakan voice note ya, dikirimkan ke nomor WhatsApp Miss. Oke, hewan yang ada di sekitar kamu boleh disesuaikan dengan yang ada benar-benar di sekitar kamu ya. Boleh juga sesuai dengan yang tadi sudah kita pelajari. Pokoknya disesuaikan saja, fleksibel ya. Miss tunggu tugas kalian, and thank you so much for your attention. Miss mohon maaf untuk kurang lebihnya, dan bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.